हेलो एवरीवन। अगर मैं आपसे पूछूं कि बिग ब्लू किस ग्लोबल टेक जाइंट को कहा जाता है, तो क्या आप बता पाओगे कि ये IBM है? लेट मी टेक यू बैक टू ईयर 1911. That's when IBM started as a small company making punch card machines, and now IBM has grown into one of the biggest tech giants in the world. IBM, the tech giant, rose from its 1911 roots to become one of the world's biggest companies. Today, IBM operates in over 175 countries and has a team of 3 lakh plus innovators solving real-world problems. So, are you ready to write your chapter in IBM's story? In this video, I will tell you how you can get a job at IBM. I will tell you about their on and off campus hiring drives for graduates and freshers, their eligibility criteria, recruitment process, and also how you can apply to IBM jobs through their career portal. IBM is a global company, but India में भी IBM के काफी offices हैं in cities like Ahmedabad, Bangalore, and Delhi. So let's find out how you can get a job in one of the top global companies of the world. First, let me tell you about IBM on-campus hiring drive. IBM has partnership with lots of colleges across India. Through these partnerships, they hire thousands of students every year for both technical and non-technical roles. In tech roles, they offer job positions like software developer, engineers, and data analyst. For non-technical roles, they primarily hire management consultants. So if your background is computer science or IT, then you can apply to their tech jobs. But here are 2 things. First, you do not have any active backlog at the time of applying. And second, in graduation, you should have scored at least 65% or more. So now let's understand the recruitment process for on-campus hiring at IBM. First round is online assessment. This test has 3 sections: cognitive ability, coding assessment, and English proficiency. Cognitive ability test has 8 questions. ये टेस्ट आपकी रीजनिंग और प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स को चेक करता है. यहाँ पर आपसे नंबर सीरीज, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड पर बेस्ड क्वेश्चंस पूछे जाएंगे. कोडिंग असेसमेंट, जिसमें 6 MCQ और 1 कोडिंग चैलेंज होता है. यहाँ आपको एक कोडिंग इंटरफेस दिया जाएगा जिसमें आपको कोडिंग प्रॉब्लम सॉल्व करनी होगी. इसके लिए आपको C++, जावा, DBMS और OOPS के कॉन्सेप्ट अच्छे से आने चाहिए. नेक्स्ट, इन इंग्लिश टेस्ट देयर विल बी 10 क्वेश्चंस. इसमें आपको ग्रामर, सेंटेंस फॉर्मेशन और रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन पे बेस्ड क्वेश्चंस के आंसर्स देने होंगे. एंड इफ यू क्लियर द असेसमेंट राउंड, then you will be invited for the interview rounds. There are 2 interview rounds at IBM: technical interview round and HR interview round. In technical interview round, the recruiter will ask you questions to test your programming skills, your coding skills and your problem solving ability. यहाँ पे hiring manager आपसे कोड लिखने के लिए या कोड में एरर ढूंढने के लिए भी बोल सकता है. For example, some of the questions can be: give a program to find the largest element in an array, or how many orders of growth does a binary search take. After the technical interview round, there will be an HR interview round. और जब आप ये दोनों इंटरव्यू राउंड क्लियर कर लेंगे, then you will get an offer letter from IBM. सैलरी कितना लोगे भैया, डिस्कस कर लें. तो ये तो था IBM का ऑन कैंपस हायरिंग प्रोसेस. चलिए अब बात करते हैं IBM का ऑफ कैंपस हायरिंग प्रोग्राम्स. IBM offers a wide range of hiring programs from internships to apprenticeship programs to summer programs. लेकिन ये programs ज़्यादातर इंडिया में ऑपरेट नहीं करते हैं. But there is one program that operates in India and offers some of the most lucrative opportunity, and that is IBM Associate Program. IBM Associate एक hiring program है जो उन candidates के लिए है जो entry level consultant position के लिए अप्लाई करना चाहते हैं. It offers an opportunity to work across different industries in over 170 countries. तो अगर आपको ग्लोबल प्रोजेक्ट्स पे काम करना पसंद है तो ये प्रोग्राम आपके लिए परफेक्ट है. इस प्रोग्राम में अप्लाई करने के लिए आपके पास बैचलर या मास्टर डिग्री होनी चाहिए. एंड इफ यू होल्ड अ डिग्री इन इंजीनियरिंग, कंप्यूटर साइंस, बिजनेस और इकोनॉमिक्स, देन यू विल गेट प्रेफरेंस. एंड द बेस्ट पार्ट इज दैट इस रोल के लिए आपको कोई स्पेसिफिक टेक्निकल स्किल्स की जरूरत नहीं है. यू जस्ट नीड फ्लेक्सिबिलिटी एंड कोलैबोरेशन स्किल्स. एंड एज दिस इज एन एंट्री लेवल हायरिंग प्रोग्राम, you do not need any work experience. But if you have experience in roles like business consultant, data scientist, developer or designer, you can definitely mention that in your application. So to get hired for this program, you will need to clear 5 rounds. The first round is CV screening. If you clear the CV screening, you will be moved on to the recorded video interview assessment.
Now you must be thinking that what is recorded video interview assessment? तो इस सेशन में you will get a list of questions and you will have to record a video answering those questions and submit your application. और इस राउंड में you have to make sure that your answers are clear, concise और आपके स्किल्स को अच्छे से एक्सप्लेन कर रहे हो. राउंड 3 विल बी स्क्रीनिंग इंटरव्यू विद रिक्रूटर. ये आपका पहला इंटरव्यू होगा जिसमें आपके स्किल्स और इंटरेस्ट को इवेल्युएट किया जाएगा. वन ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यू विल बी आस्क्ड इज व्हाई आर यू इंटरेस्टेड इन IBM कंसल्टिंग. राउंड 4 विल बी फर्स्ट राउंड इंटरव्यू जो एक केस इंटरव्यू होता है. केस इंटरव्यूज आर ऑलवेज अ पार्ट ऑफ मैनेजमेंट कंसल्टिंग जॉब्स. In this, IBM will give you a business case scenario. One of the example is on your screen. The case study is often based on a problem the interviewer has worked in his real life. To solve such questions, you will require to ask the right questions, apply structured frameworks, and think out of the box. A case interview has no correct or standard answers. There can be many solutions, but what counts is your train of thoughts and how you got to that solution. The interviewer will evaluate you across 5 main areas: problem solving, creativity and business sense, structure, math skills, and your communication skills. IBM has recommended these 2 resources on their website, which every candidate should check before preparing for the interview. Link is in the description box below. Next is the second round interview. This round focuses on your personality, work ethic, and how you would fit into IBM culture. And when you clear all these rounds, you will get the offer letter from the company. You can also apply for IBM jobs through their IBM career portal. It has 600 plus openings for entry-level roles and 2,000 plus jobs for experienced roles. The application process is quite simple there as well. That is, visit IBM career portal, look for entry-level jobs and apply to them. IBM has one great feature that is IBM Talent Network. आपको बस इसमें साइन अप करना है और अपना रेज्यूमे, इंटरेस्ट और एक्सपीरियंस लेवल एक सिंपल फॉर्म के थ्रू शेयर कर देना है. IBM आपको आपके प्रोफाइल के हिसाब से अपकमिंग इवेंट्स और करियर अपॉर्चुनिटीज के बारे में अवेयर करती रहेगी. IBM has shared many useful information and success tip on their website. आप ये सारे रिसोर्सेज IBM के करियर पेज पे देख सकते हैं. I have added all the links in the description box below for your reference. So that's it. I will see you in the next video. I will cover interview questions and more companies' hiring processes. So if you found this video useful, then do not forget to hit like, subscribe and share button. All the best.